Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saa 2 na dakika 20 zilera za hunu masiwani, unu ndo ula wakati ikao si hwenda no mwishizani ledjele ula itaarifa habari he lugha kitwaifa. Wo muhezo juu ya akiba harumwa wo mbasauo wa haraka ili udungana ne ze barnamaji za uheza juu ye majumba ya biashara, yinu ni barnamaji yungwao mhono no Umoja wa Ulaya ili ubadili ye ze namna za hazi ha uunga mhono ye majumba ya biashara ya daula hudja ya nafsia. Mohamed Ben Said nguriniko windji wa maelezo. Ibarnamaji ya utria nvu imabadiliho ya imadini yatru ino idja ili idje ishinde ihumbise iwalimadji, imabahazazi na wikao wafikiri utria nguvu ye iktiswadi. Ngiridjuwa amba harumwa fikira mauri zinu, ngizashwao umngalio ya izi madini mbali na mbali ili utsongeza haini djo ikao sifanyishihao shishinde shidjibu imahutadji ikao yatsashiwao ili shinde shiudzihe harumwa eze bazari za lazimu wo ikao ulio muhimu. Ibarnamaji iyo ya usaidia ze entreprise zahatru, emashirika, ili ya kuengayo, wende harumwa industrialisation, walo harumwa ze transformation, wasaya ikao ngwao harumwa biashara, wadjuwe wahuze zindru zahatru pvondze. Apvo huza zindru zahatru pvondze, ngapvo masharuti ikao amba izo zindru wado wazihuze, ngahandziwao. Masharuti yao nga concerné we qualité yahe zindru, nga concerné wao e conditionnement yahe zindru, nga concerné o zindru rambao normalisation. Donc izo ndizo barnamaji inu idjo isaidie wala zile entreprise zahatru, ili zidjuwe zike harumwa ze normes za dunia, za udjuwa ka hindru shahatru shipvahize ze entreprise zahatru, wasa wa bénéficier ne appui inu yahe barnamaji inu, ngari, ngasi amini ukaya, harumwa omuda wahe projet inu, ngaridjo parihana na entreprise ikao ngazidjo passer harumwa industrialisation, wanu entreprise ntiti ikao wandisa mbo harumwa transformation, apvo ndo usaidiwa, wadjuwe namna ya améliorer e qualité yahe ezindru wafanyao, waziconditionner namna lazimu. Donc, ngasina uaminifu wa ukaya ngaridjo ulawana na natija ili isaidie umpunga wahe le tumo lahatru. Imabahazazi ikao wao pvao kawasilisha uonesa zaho fikira ngwaonao amba wao nde haku wa uka harumwa ibarnamaji inu, mana entsi kaidjunda bila tsi ndezi fikira mbali na mbali za izi industrie, na izo ndezilio amal muhimu harumwa zentsi kamili. Inu projet ya arimiwa na Union Européenne, idje isaidie ibasauwe mashirika ya biashara mwezi. Sha nde biashara ya tumu ya production, yaani ya industrie. Ikao miongoni mwayo nde biashara ya upvahiza majuhuli handa pvondze, hususwan. Halafu yandisa tsi hale pvanu, ifanya mwanano wa handani ambao uko pili, ikao wao ndo kwadjidja wajimlise ze hazi zahe projet iyo. Halafu leo wao kwadjidja twali ndzima ndzima, ze habari izo, namna zafanyishiha, holiho nde mahutaji yo ndo wayamba, na leo. Donc, iyo ika ubidi isahilishe emashirika, ikao ngwandzao wafanye hazi ya tumu harumwa entsi, ili wadje wahuze hamwe shindru sha Komori, hawe shindru sha pvondze. Yapvo ngapvo miva ya ho mfanyishe ndru isho, ya mode production, ngapvo miva ya ho mwipvambo, ngapvo miva ya ho mwihuzo, ya ho mroho wontsi, miva yontsi pia, yende miva ya hamariwa ne projet inu, ambao projet appui. Ngapvo mva wa pvili ikao uhusu emawasiliano, emahadisi, baina madhwamana wa kisirikali, ne madhwamana wahe biashara, ne ndru ambao dialogue public-privé. Ni miva mili ikao ihantsi, ani, irwawa e projet iyo. Inu barnamaji ikao idjibu imahutadjio ya entsi, haona amba wakati wa pvasa, ze madini hakika ngezidjao, na mbadilisho wa eze madini zinu, ndedjo usongesa wandru waendese mbeli ya iktiswadi, wahumbise na wekao wafanyao hazi hainu siku. Mkontsi wa ufikiria ye namna ya uheza juu mkayondro wahe walimadji watiti harumwa ye mabavu hudja ye midji udjimiziwa harumwa she isiwa sha Djumbe Fatima iho Mwali. Na inu barnamaji indjiyao harumwa mpango wambwao Brekoma, aramiwao mali nele kungumanyo la maendeleo la Farantsa, hau pvadzima ne wizara ya dhaminishiwa ledima, ne madhwamana wahe INRAP ndo wadjimiza o mkontsi unu. Zahari ya Mbadi Kassim na Hussein Abdillah. Harumwa ibarnamaji ya bavu ya utrinia shuhunu ihifadhi ya izahulani na mlo, harumwa ibahari el Hindi, i INRAP ha msharikiano na iwizara ya lidima, ulozi, nena ulanga, wahiri walimadji wa imidji mbali na mbali ya ishisiwa sha Mwali, harumwa mwonano wa muhashirisho uhusu ihifadhi ya izahula harumwa intsi. Hazi ikao ngezingiyao harumwa ibarnamaji isaidiyao umjadidisho wo mbasauo ihifadhi ya izahula na umlo uno Komori nena Bushini. Na uyo nge namba wa ndraru ngowo litumo la lidima, mbasauo wa imaandini ya lidima nena iswarafa ya ulanga. Zinu pia de utsaha urekebesha imartaba ya lidima, ujadidisha imaarifa ya walimadji, ubasauo wajau ili juzo la imaandini ya izahula. Pvia zilimi zatru rendao na urende ritsantsauwe, redjuwe mana ngeridjuwa amba ino de iroli ya INRAP, au de zimission za INRAP, do tsantsauwa wa udjuwa amba izi produits zino so ripva mavuna, au kazina uripva, so kana conséquence ndrini meso. Iburu, rikana variété nne, yo déjà risa rirongowa, rilaha mwe fazi zo, be leo ngerina mission ikao wa sensibiliser i mamera na i ma chef de village, wadjuwe ziroli zao par rapport na i projet. Barnamaji ino iwashiha harumwa hazi nyengi, minhum utabu liburu la vitamine, muhogo wa dzindzano, batata, nena zi légumes. Maandini yano yatsahulwa ha iwe ikao yayo mema na iswiha ya imwanadamu, na lidima la buru liparihana uka lika djema baanda ya daudzwa lada na ufanyishiha uhombatse nena mibani. Harumwa mahadisi ya kubalia watrangazadji wahe ORTC, Docteur Mohamed Mondhir Djubeiri, dhwamana wahe mbawa ya dialyse, hende na wonesa enamna zenyiwade zahe zentsu ikao ngazisihao wana watiti hudja mashababi emakati ya mwiso yanu, ezasababisha zinu hazontsi pia na sina rimwishilie. Harumwa etabu isi razifanya, mahapvira, lukaya ngapvo namna ndraru, hama daraja ndraru, zaheze mbwadi zaheze ntsu zilio. Ngapvo wana watiti, ngapvo mashababi, ngapvo wandru waduhazi. Haini wandru ngwaone namna zentsu zimenyao. Mfano, wana watiti, wanu wandru ikao ngwa waswani bwade, mfano, mbwade he nkomiyo, hau mbwade ze poumon, infection, hau mbwade he infection ze ngozi, katsu traiter wandru. Kadja traiter wandru, akaya ima emndru kadja ndo lapitali, emwana kadja pveho lapitali, ime mwana pveho lapitali, shele dala ukadja rumile la mna ladhimu. Donc, etsongezao zentsu, ngazimenyehao. Zaniso menyeha, donc, wenda mbapvandza, zentsu zo menyeha swafi. Harumwa emashababi, hunu hatru harumwa zitabu isi zirafanya. Miongoni mwa zinu ngunku zitsongezao zentsu zimenyeha, ngapvo ze imalalao. Mana emashababi ngwarumia malalao hakuu, yakao kwadjandzishiwa. Mndru ngutsuhenda harumwa ze lapitali ntiti, mndru enda huli dalao, hali. Nao mede malalao ya shizungu. Sha ngapvo emalalao ya shihatru, ambao ya shikomori, ya hemani. Itsongeza zentsu ngazimenyehao. Eka rindji harumwa wandru waduhazi. Mndru mduhazi, wo mndru ulo na maha 50 heya, mfano. Iyo ngazidjao ha ndrongoo mbili muhimu. Harumwa wandru waduhazi, nde diabète, hususwan nde diabète, no wade wa sukari, ne tension, no wade wa tension. Donc, izo, eka kazitsuangaliwa ndro, ngazendao zimenye zentsu. Ubalwa ye mfumontsi inu iho Moroni, shiwandra sha hazi sha mbadiliyano fikira ili uzima hatru ye zitrendwa zidjirisiziwao ye mdrumshe ne mwana na udjimiziwa ni barnamaji ya Likomor. Mkontsi unu urengewa funvu ni mshawiri wa habari za utamaduni yadhwaminishiwa ye mishirikiano harumwa le jumba la balozi la Marekani lilo na makazi iho Ushini. Na hunu harumwa mkontsi unu hajuza wo mdjo hunu masiwani wa mdzima mongoni mwa ye wandzishi jimla harumwa ye ntsi ya Marekani ikao ye tarehi 31 ya me kabili ngudjo hundriha hunu masiwani. Harumwa o mdjo hunu Komor ngudjo dja yatiye mikataba mindji ikao ngendjiyao harumwa mva husu o mbadiliyano fikira no muhezo dju ye ntsi. Constaté ces derniers temps, ukana ngapvo wandru wendji, na makunganyo mendji, ne daula, wadji investisse hakuu harumwa ye violence faite aux femmes et aux enfants. Sha ri constaté ukana, hama wandru ngwao éparpillés. Wandru kwatsudjua, e ufanye ndaibe, ufanye ndaibe, et pourtant hena wandru yapvo, hena kuma ngwafanyo hazi, pvanda ya mwana, hena wakati risha ze présentation zao, ngarisantoka zinu hazi zastahiki. Donc, ri décidé omwaha unu, ya ukana rikaurenga ma formateurs wahe domaine, bila ka YALI kayidjaka na expertise iyo, wadja uka uforme ma membres wa YALI, ili wakena upvezo wa matso harumwa ze hazi zinu. Donc, apvo raramba ukana ya des membres ma jeunes, walo no upvezo wa matso, donc, il faut apvaha ripare makungumanyo, ko ngwafanya ze hazi zinu. Djerishe zila hazi kondo zafanyishiha. Ridentifie zila problèmes kondo waziparisa sur terrain. Ridjuwe mahutadji wadjo yandza. Pvatsu, hauka sisi uplaide harumwa makungumanyo pia. Rosoni mwe daula, re makungumanyo he dunia, yao pia si usiège, si udjo plaide. Pvatsu rangalie enamnadje ya wapvuye makungumanyo yanu wafanya ze hazi zinu. Pvanu, eka riro ha pvanu, kena kauzia pvanu, sha ngaridjo uka undjio midjini, ronane mazefu wa mdji, emamera, ronane pia ili rihundre le maximum d'informations ya utsongeza embwana inu ishinde iwaswili. Maison de l'Emploi, risinyi ye projet, ye lancement ya ye projet Kazana, yo ikao idjo saidiye ye mdzadze mkomori na ndrongoo zindji, na ndrongoo zindji. Bo nge usiku wa leo, risinyi convention de partenariat, ili ronese ya ukana Maison de l'Emploi, ngwaona ze dispositifs, ngwaona ze juhudi, ngwaona djirma ya accompagner emnadjana mkomori. Haini namna djuka ya uka accompagnewa, ngwa maccompagner randzi sensibilisation, ya hashirisiwa, haizo ya tsahau, ya somesiwa, ya pangwa, yake mdru wa urumishiha, haini mahala yakayao, ye besoin ngiyo. Ngarendeleao ne taarifa habari hatru yinu, le daho la kampuni la mafura la Comores Hydrocarbures wadjimiza ye djumwa ya djana mkontsi baina yahao no watrangazadji, ili udjuza owakazi ze anzima za nyumeni wazirenga, husoni mwa le djuzo laheze nau za gashi wakuzihuza, mfano le gashi la dahoni, l'essence hudja gazuali. Hunu wakaurongoziwa hakuu nde madhwamana wahe majumba ya uhuza ye mafura wala rambao nde ze station, na waonesa ya ukaya nge pasao mndru yalipve ye mafura nge mndru ya yahundre. Yinu amri ikao nge ndjiyao ndziani rangu nde mfumoraru idjao. Ibrahim Ali Mbaye, mudiru wahe mbawa ya umbeho ye mafura, nguzioneso. Son service, bali hata ze certains opérateurs économiques tsena, wakahudja we compter mafura, we livrer wa mafura, wenda we huza, ka asa wahuzu, ngwadjo dja walipvi, wafanya commande nyumba djina. Donc, ridja rende ya mwendeleo mahadisi, kuendelea en 2022, riwapara Maimuna, nano, rwembe ka bon, laba hayi nga ndrongoo ngazitsa ndziani. Za hukaya, ngiladhimu, wandru wado dja we lipva ye mafura, nge wandru we livrer. Tsena riwapara tsena. Riwapara ngasina mezi mili pvanu. Djira baka bon, zila ndrongoo, zila, ngazitsa ndziani, tsi hale pvanu. Ku ye noti, e lundi, dja indjia en vigueur. Mwali station zika ndraru, station, wawo, zindraru zika uhula, toujours continuer uhula à crédit, sha idja à partir yahe le 15 zinu, ze station zo za Mwali zo ndraru ngazi ihulao au comptant, e Ndzuwani, pareil, apvo ze station pia Ndzuwani ngazilao au comptant, à partir yahe le 15 yaho mwezi unu, mwezi wa mai, apvo hunu Ngazidja, ze station ikayao, donc, kazidja dji présenter hunu. Zadja zahule mafura, ngizo ndraru, ndraru. Ye ndzima yo, ye mwinyi yo katsi pvanu. Ze natija yahe mashindano yambwao 24 Heures by Web Cup, ne ze natija zilaya harumwa le daho la Comores Lab. Hunu harumwa wo mjimlifu waho wandru ikao warenge funvu, ye shama shambwao Comdev ndo wadja wa mwando. Nao ngwadjo wakili ye Komori harumwa ye mashindano hama nda yanu ya teknoloji, ikao ngwadjo hwendelea harumwa le bara mahsusu harumwa le bara la Hindi. Na hunu warenga funvu waonesa furaha kabisa na rishiliye baadhwi ya raaya yahe madhwamana wakaoendesa emtihani. Ze groupe zakaya pvo, washindi wa relever ye challenge wandru wanikiwayo, harumwa zilera 24 wa créer site internet. Yo déjà, yo point muhimu, en tant que mimi de métier, ngamdjo kaya harumwa zilera 24 mndru a créer site internet, c'est vraiment impossible. Ilo exploitable, alors que wa relever défi, waifanya. E ma jury, wakati wakao corriger ze hazi waifanya, wakana critères zahao, wandru wakauzidjua en avance, wandru wanikiwazo, wakaangalia e design yahe site, wakaangalia e méthode yarumilwa e site yakaudéveloppewa, ze outils wanazioni wakauzirumia, na ze logiciel wakaurumia, ili wafanye hata e site yahao ikamilihe, irépondre sujet wanikiwa. Pour ça ngaridjua apvaha équipe ya remporter manche nationale, ngedjo uhenda ya représenter entsi yahatru, Comores, harumwa ze ntsi za saha za océan Indien, pvao, ngwadjo, e finale ngedjo kaya mwisoni mwa mwaha, date ridjo communiquer wa ze ntsihu zidjao zinu, halafu ze charge, ze billets zahao, ze hébergement zahao, ne mba indru hula, ngedjo rengwa pia en charge. Wo juste wadje, wende, wa représenter entsi, wa concours ndena ze ntsi za saya, wa remporter, wadja ma premier harumwa ze ntsi zahao. Upande waho wafuzu, wadjionesa na furaha kabisa. Wadjao watsuhundra ibahati wahundra umtihani unu, waonesao ya ukaya kwana urantsi wendjeza jitihadi ha udjipanga harumwa emaha idjao tsena wadje wahundre wo ushindzi hama ndo wananyao. Donc inu furaha nkuu, parce que inu riandisa randzi hale, unu tsi ndo mwaha mwando riparticipeo. Sha rika pvanu mwaha djana na mwaha juzi, karidjashinda rahundre ze ntsida raka rihundre, unu mwaha unu msomo rahundra randzi maha yapvira, hata unu mwaha, yapvo, yo furaha nkuu, wakasi, karidjatsambaza équipe dju wasaya, sha riconstruise équipe ila uyo, dja unu mwaha, hata si rishindi rifuzu, yapvo yo furaha nkuu, karidjifereshe, rifereshe no wasaya, rwambe ka wandru kwatsola sheba. Randzo mfumo wa trende, randiso dji préparer, randiso twalia. Na usoma technologie kao ngari kaona kangizo hadju par rapport ne zo raka nizo maha yapvira. Ngamdjisante furahani swafi, apvo nadja wa raru, parce que mwaha djana tsika tsidja tsi participer, ndjakadja harumwa les trois premiers, apvo unu mwaha ngamdjisante furahani swafi. Ridjo angalia zi lacunes raka nizo unu mwaha, rishinde ridje rizi améliorer, ritsizibalie tsena mwahani, ruzise tsena wala, helo wakaya, helo wadjipréparer ndro, omwe rishinde ridjipréparer ridje tsena. Hodja harumwa concours, ridja, malheureusement, karidja hundra, sha karidja décevoir hakuu, puisque si ma débutants. Ye équipe yahangu sontsi pia ngasi niveau L1 hula IUT. Yapvo, c'est bon, ngaridjo djencourager, rifanye effort, ye mwaha udjao, rishinde rike mwengoni mwa ma trois premiers, au rike ma premiers, pourquoi pas. Ridje remporter ye concours, inshallah. Ye yezi ya mikowani yaho mdji wa yezi wa Moroni watriya nkabwa mbondzi ili uwaha wananyumba ha usahilisha ye mafanyahazi za biashara mahususu wahuzao imishikakiki zinu ha handza wanike wo mdji wa yezi le pidja la ladhimu. Halidi Mzuri na Ahmed Nassor. Emapicha yanu ngayonesao zehazi pvwekao ndo zifanyishihao pvo Kalaweni, holiho ndo mundwa wa wananyumba wanu ikao hunu ndo mahalani pvwekao emahuza brosheti wadjo ndo udjihundra. Na holiho nde madhwamana wahe yezi ya mkowani yaho mdji wa yezi, zinu zontsi ndo uka emahuzadji brosheti wakaye harumwa pvahanu pvwekao ngapvwadjo uka pvwa rahafu, nana wadjau wawane no msadja dja pvwekao ndo ulio harumwa emaboho na ne machochoro ikao ndo yadjihundrao harumwa mdji wa yezi. Mdji wa yezi ikao wadjau lindele picha lahe yontsi. Na pvandru pvanu madhwamana wahe yezi ya mkowani ya Moroni, yaani la mairie, waparao wontsi emahuzadji brosheti wadje wadjandzihe ili haina mndru yahundre pvahanu. Enamna yontsi pia rawafanyilia pvanu. Ngariwatiliyao congélateur. Izo za bure, za uka wado tartibisha weteze roho zao yao. Deux, ngarassureo e sécurité ho wandru wao wadjoka udja pvanu, au mahuza brochette, ngarassureo e sécurité hao yoke kaina katwadjo timizi hazi, ngasina magari hatru spécial si la mairie, riwabeho malahoni hao, wake harumwa amana, tsudo wehe mapesa ndziani. Trois, ngarassureo o mwendje ratia pvanu. Uwo wa bure wa hao, wadjo rumia, kawatsi hata problème. Et quatrième chose, ngariwahao ze nyumba izo, riwa installer, apvo karitsudja riwavuriza mwadjangu, riwarentsi wende he wenzao, sha ngariwahao ze nyumba izo, riwa installer, hawonesa namna nyumeni ya uka la mairie, wo udjua urenga initiative, waifikiri, waitia ndziani, waipanga namna ya nyumeni, ikao ngedjo u avancer omdji wahatru, ne capitale yahatru, ike usoni kamwe wapvendze. Epvenge endrongoo yinu ngamdjuao ukaya ngapvo wandru wendji kaura kwatsuelewa. Lazima ngwadjuzisao, hauka wandru wasawa zoea ila namna kihale, sha ndo uka ndo wandru waelewane ukaya apva karitsi 1900, sha ngasi 2023, 2023, yapvo ngasi wakati wa dunia, wandru wendo mo winguni na djau na djau, epvenge kena ukiri pvawe capitale ya Komori, itsoka nde capitale ya 1900. Na ndo esheleza wajau ya ukaya, ze anzima zinu ikao ndo zarengwa ne la mairie ya Moroni, ngizo na picha ndjema na noka ngazitsangao harumwa ye maendeleo ya ankiba na ne swarafa ya hiyontsi. Ha ubaki harumwa mada mfano inu, harumwa nyi tafiti zafanyiwa no watrangazadji wahe ORTC harumwa ye shindo sha juzo Coco Palm shilio iho Ikoni, izo watanabahi ze hazi kazitsuhendelea hama de heli ikao zandisa, nizo ngizo ha ulemevu kinyume ne makati ya mwando. Abderemane Sania na Salim Zarkashi wafanya utasi habari. Ye shindo sha Maluzini sho mongoni mwa zakauvura wandru wendji hapvo le juzo laka rahisi hulawana ni wahuzadji. Lakini ye makati rizambao, o wandru wapvunguza kwasudjitekeleza hama de makati rakanayo. Zihazi za fetre, tsena zihazi ngazendo fetre, haukaya djali hazi kazaka fetre, yatsoka ritsa mahala rikansi, de mana raja pvani ngarilukani mba ovwatama, insha Allah, harumwa shindo sha Maluzini. Ngapvo différence, yaani ngapvo différence entre yahe tsumu na wakati unu halini. Mana pvale tsumu ngujombo wakati wangina ule mwezi wa baraka, ukomba wo sa ukalerwa dine mitrume no binadamu. Apvo ini mezi komba kantru wala harumwa tsumu wangi, harumwa mwezi wangina, utsutsuruvu kamna are mpapvi mpapvi, zo pia zo le mengu ajuwa, mba rela harumwa tsumu, ringi harumwa mwezi wa, amba nesi de ule rakano, utsutsuruvu kamna are tari mpapvi wa hazi. Ha ujimlisa, ze hazi zaho wahuzadji harumwa ye shindo sha Coco Palm, hazi ikao zo uruhusu wakingie ye maesha yahao ya usiku, kasudjibu ye mahutajio yahao, hapvo ikao wahulao ngwadjitekelezao ha ulemevu. He nukta inu, waangalizi wandzani wa televizio ya twaifa, ndo ribayao kabisa ye taarifa habari yahatru ya usiku wa leo inu. Insha Allah, ngaridjo onana harumwa taarifa habari ya saya ye makati yajao, no usiku wa maudu ngamdjo yenshi taarifa habari pvamwedja na Fatima Hamad. Asanteni.